Buenos días. Hoy es el segundo día. El segundo primer día. El primer día porque en Ecuador. Francisco que ronca. Señores, párame ahí. Señoras y señores. Este ser no es una motora. No. Es lo que le sigue. Es un tractor. En exclusiva, ronca full. Con Horrible. cariño para todos rotar. Francocho y su ronquido. Y Ángel y su peo. Buenos días. Buenos días. Está Edwin. Nachalito, ¿me hiciste la competencia roncando ayer? Me dijeron eso. Me imagino. Buenos días. Mi nombre es Crisleira Acevedo, reportando desde Ecuador todas las incidencias con el caballero, el señor Francocho. Es bien importante que sepan, aquí estoy con los chismes de última hora. Esto es como lo sé todo, versión Ecuador. En realidad, este hombre, además de roncar como un tractor y no dejar dormir a nadie, usa blower. Fue el único hombre que se llevó un blower. El único. Porque ni las mujeres traen nada. Solamente él, con el blower. Y tiene que verlo con ese estilazo. Entonces, es el último que se levantó. Pues estoy aquí de chismosa, tirándolo al medio. ¿Sabes? Para aumentar su rating, ¿sabes? Mi nombre es Juan Matos y estamos aquí en Noti Francocho reportando. Tenemos a un caído a los panqueados, alias Misael. Tenemos a otra caída aquí. Alexa, aquí volví yo, Francisco. Tengo hechos de pesto bismol para que la comida me caiga bien en el día. Salud. Están ahí tirados. Ah, diatre, esto hay una. Hay una. Hay una cosa ahí. Una ollita pequeña para 15 meses. Vamos a escuchar a la. El desayuno será bolón y ese es un plátano y yo creo que va frito. Una bolita, mira ahí. Charisa, ¿cómo van esos polones? Hago sus bolones, los vamos a comer. ¿Y qué vamos a comer? ¿Qué le digo? Yo lo que digo frito, este plátano frito con huevo. ¡Huevo y plátano! Yo, ahí está risa, mira. Como le gusta a Yemma. Loco, mire. Aprovecho. Dicen que soy un loco. La gente siempre habla, todo lo comentan, lo que no saben. Camino a la escuela. Primer día aquí en Ecuador. Estoy loco. Dicen que yo lo sé. Soy un loco. Oye, ya yo encontré la manera. Tengo todo mangadito. Es que se vive mucho mejor a lo loco.
Raiza, la cazadora de gallinas, de gallo. Luego voy a casar con un paso. Yo sé que soy, yo lo sabía. Yo sé que soy, yo sé que soy tremendo loco. Sopla cutito que se De la escuela 15 de noviembre. Aquí estamos a comer. Ya, tengo hambre. Mira, tenemos mucha hambre. Estamos hablando de que por culpa de Francisco muchos no pudimos dormir. Entonces, estamos hablando de qué fue lo que sentimos. decente. Oíste, más nada. A mí déjame la mía. Dentro de 2 horas y media escriben. Me levanté de un nap. No, demasiada iguana, con las de Sagrado me basta. Pero no hacía nada. Saluda al diario Francocho. ¿A dónde Hola, estamos? diario ¿Para dónde vamos? Francocho. ¿Para dónde vamos ahora? Vamos al Malecón 2000. Es un ícono de Guayaquil, es el lugar más turístico que hay. Vamos. Aquí al lado tenemos la Universidad de las Artes. Yema. El Esta malecón. islota que ven allá se llama la isla Santay. Esta es una isla propia de Guayaquil. Hay muchas, allá están los puentes, hay muchos animales allá, mucha fauna y mucho ecosistema. Solo que en este momento no se puede ingresar por allá porque un barco tumbó el puente. Muchacho, yo soy así. Guarda la camisa de fuerza esa. Un poco loco. O pícale las mangas que hace calor. Conmigo no. Sí, lo sé. Ayer, yo soy así. Un poco loco. Con los pautosos. Raiza y Aneli, búscame. Lado. El malecón.